Tuaj ncig ua si txog no, cov tuaj ntxag ntawm tsob hmab lawv tias paj qaum ntuj na. Kuv coj peb mus saib lawv cov paj qaum ntuj seb zoo li cas na, thiab txoj hmab zoo li cas. Pem tom teb ne yuav pom ne yuav ho paub paub na, seb muaj puas laib na. Lawv tias paj qaum ntuj no ces tag cov txiv qaum no na. Muaj ib lub no na, muaj ob peb lub kuv muab rau hauv lawm. Muaj ib lub tseem nyob hauv no liab liab no, saib ne. Cov txiv qaum paj qaum ntuj ces zoo no na, lub niag zoo li no, niag liab liab no no. Ob peb lub lwj tas tej no li, cov no cov tsaib no. Ob lub no, ib lub tom ntej no kuv muab dawj lawm, ib lub tseem nyob hauv no, lub no yog cov qub tsaib no na. Txoj hmab, txoj hmab pluav no, paj qaum ntuj txoj hmab, hmab pluav no. Coj nej saib cov nplooj thiab os, li cas ne. Txoj hmab pluav no ua ib caj hauv paus no. Cov nplooj yog cov ntawm no na. Cov lub tso, ib daim nplooj no muaj ib tug kav, ib tso nplooj no muaj plaub daim nplooj na. Tej saum toj no tej pom tsis tseeb, pom coj los tso daim nyob hauv av no thiaj pom tseeb na. Es kuv ko taw thiaj pom tseeb daim hauv av no, thiaj pom tseeb thiaj paub na paj qaum ntuj zoo li cas. Cov nplooj zoo na, nplooj paj qaum ntuj na. Daim no muaj ib lub tso no muaj ib ob peb plaub tsib rau xya daim nplooj na. Paj nplooj paj qaum ntuj zoo no hmab na no. Ib mos txi lub txiv ntug, ntug lub txiv rau cov hmab ne, tsis nthuav paj ne. Txoj hmab tsis no, hmab pluav, hmab pluav paj qaum ntuj. Cov hmab no mas zoo li muaj ntau kawg, pw lug no. Hmab pluav pluav, tej pob tsuas, tej muaj nyob rau pob tsuas cov no. Tab mas tsawg tsawg tsob thiaj li ntug thiab txi txiv thiab. Nws kuj tsis yog txi txhua tsob na, cov hmab ces cov niag zoo no xwb na, hmab paj qaum ntuj na. Yog twg pom los tej thaum pom ncaj los xam seb puas muaj na, ntug hauv cov hauv paus, hauv cov lub hauv paus na. Ntug tej lub tej lub txiv qaum liab liab lub, ntug rau lub 10 hli 11 hli na. Ces ob lub 11 hli rau 12 hli no ces pib tawg paj ces pib lwb qhuav na. No tiag tiag mas nws nyob rau lub 11 hli, lub 10 hli lub 11 hli na. Kev siv coj los ua tshuaj ntawm cov paj qaum ntuj ces lawv tso hauv YouTube mas lawv tso tias zoo mob plawv no, cov no zoo mob plawv. Coj los txhoov xyaw plawv noj no, xws li plawv nyuj los yog plawv npua tej na. Siv peb mas peb kuj tsis paub. Peb siv ces tsuas yog tias tej uas mob, yus mob qog tuav qog ntawm tej pob tsaig tej pob tais tej, ces muab hov ntawm zeb ho coj los pleev pleev kuj zoo kawg thiab cov no na. Ho lawv mas lawv siv rau zoo mob plawv na. Ces yog xav paub kom tseeb tseeb ces pab saib hauv ntau fev kab sau tias paj qaum ntuj hauv fev na, los yog hauv YouTube ces lawv yeej qhia qhia rau hauv saib hauv na.